Ӟеч-буресь, гажано эшъёс, удмурт дуннеын кутске удмурт арня. Озьыен, гажано эшъёс, ми туннэ шумпотыса тӥледыз нош ик пумитаськом удмурт арня эфирамы и оскиськом, тӥляд но мылкыдъёсты капчиесь но задоресь шуыса. Маша, мон мӧзми. Да. Тон кызьы ни татын улӥськод, Маша? Мон туж оскисько вал, тон мынэсьтым мӧзмид шуыса. Мон туж умой улӥсько. Куинь эфир ортчытӥ, туж дано, гажано адямиосын. Удмурт Кенешлэн кивалтӥсеныз, Эшъяськон юртлэн кивалтӥсеныз, Марина Германовна Ходыреваен. Со быдӟа адямиосын тыныд шуд усиз вераськыны, и мон зэмзэ но шумпотӥсько тон понна, Маша. Зэмзэ но. А одӥгнын со, конечно, секыт, но тон ӟечок. Со секыт ӧвӧл, со тунсыко. Тодӥськод-а малы? Потому что тон красотка. Боже мой, мон дышиськем, ой, кызьы наоборот. Тон вунэтӥд ни дыр вал сомында чебер кылъёс, мон тыныд кузьмасько котькуд эфирын шуыса. Да. И, Маша, вот, зэмзэ но мон туж зол мӧзми. Да, да, да. Да. Малы ке шуоно, тынэсьтыд чебердэ адӟытэк арня ортче ке, со арня, ну, просто луэ буш, пурысь, огшоры, малпаськод-а? А куке тон адӟиськод ке, арня пумын выходнойёс ортчо прямо туж капчи, мылокыдо. Да, кызьы табере сое ваньзэ тодыса, мон спокойно улыны табере быгато на. Тон вунэтӥд вераны, туннэ эфирын ужасько тон, Владимир Вахрушев. А, озьы вераны вал, да, мон Мария Емельянова, да. Но пульт сьӧрын Богдан Анфиногенов. Вот. Юри сое возьматэме потэ вал. Что все. Специально, соин ик, гажано эшъёс, адӟемды потэ ке Богдан Анфиногеновлэсь ымныр тусбуйзэ, быгатӥськоды басьтыны «Ӟечбур» газет одно ик гожтӥське котькуд удмурт изданиослы, малы ке шуоно, туала арын сое луэ карыны одӥг интые гинэ пыриськыса. Но онлайн. О, Кузюк, онлайн. Тӥ быгатӥськоды ваньзэ удмурт изданиосты басьтыны одӥг интыысь. Чапак «Удмурт дунне» туннэ мынам иворъёсылэн спонсорез луэ. Ой, малы меда? Тодӥсько. Озьыен, Маша, тон дась кадь туннэ эфирлы лыдӟыны иворъёсты, малы ке шуоно, иворъёс туж но туж чебересь туннэ. Иворъёс но трос, арня но огыр-бугыр но, арня сярысь бӧрысь вераськом на. Озьыен, ивор, кудӥз вань социальной сетьёсысь группаосын, вань газет-журналъёсын. Мар социальной группаосты гинэ шуиськод, Маша, мон шуысал, быдэс дуннеез, быдэс инсьӧре но со потӥз тӥни та ивор. Ну да. Болгариын шоркараз Софиын ортчиз «Миссис Вселенная» конкурс. Отын вормисе потӥз, сак луэ, Кез ёросысь Вуж Гыя гуртын вордскем удмурт нылкышно Елена Максимова. «Миссис Вселенная» вожвылъяськон радъяське 2007-тӥ арысен. Отчы пырисько бызем, нылпи вордэм 25-ысен 55 аресозь нылкышноос. Конкурсын Россиысь ӧпокъёс огпол но ӧз вормылэ на вал. Нош та рад удалтӥз, эшшо удалтӥз удмурт нылкышнолы. Но ведь татын ведь зэмзэ но кулэ вераны, мае. Самой чебер нылъёс дунне вылын со удмурт нылъёс. Ну, факт луиз табере. Факт, факт. Факт, факт. Да. Вӧзам но куке. Факт, факт. О, боже, ну ладно, мыным миссисъёс дорозь кыдёкын ай. Но тем не менее. Ну, тынад нылпиед ӧвӧл, жаляса верано. Нылпиед луысал ке, ми тонэ келясалмы ни Богданэн. Тӥ капец, тӥ капец монэ уд жаляське, да? Маша, но ми Богданэн нимысьтыз специально тыныд малпам статус. Давай. Да. Мисс Удмурт Арня. О, боже. Сыӵе бадӟым конкуренциын мон ворми. Конечно, Маша. Нокинлэн но сыӵе ӧвӧл статусыз, валаськод-а, тон единственный Мисс Удмурт Арня. Тон вань ведущийёсты просто пыр-поч переживаешь, пыр. Да уж, так себе, вера, так сам как богомола шуод. Переживай, вань ведущийёс. Ну, вообще-то, тон кыкетӥез. Гажано эшъёс, таиз берпуметӥ вал эфир Удмурт Арнялэн. Соин ик. Ой, ладно. Кыӵе ке иворъёс вань на, мон кӧня ке палэнэгес пуксё, я? Конечно, вань. Кин тодэ, мар. Таиз но ивор нылкышно, удмурт нылкышно сярысь. А нош ик удмурт нылкышно сярысь. Нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчиез буре вайыса, Ижысь вокзалын нылпиос Ашальчи Окилэсь ӟуч но удмурт кылбуръёссэ шара лыдӟизы. О, со сыӵе тунсыко. Ижысь Ленин ёросысь 17-тӥ но 20-тӥ школаосын дышетскись пиналъёс вокзалэ люкаськем калыклы, поезд возьмась адямиослы, мынӥсь-ветлӥсьёслы, Ленин ёросын улӥсьёслы Ашальчи Окилэсь кылбуръёссэ лыдӟизы. Валаськод-а? Зэмзэ верано ке, со туж бадӟым сыӵе нылпиослы луонлык асьсэдыз эскерыны, асьсэлэсь кужымзэс поттыны. Малы ке шуоно, калык азьын, тодмотэм калык азьын лыдӟыны кылбуръёсты, со туж бадӟым секыт. Мон туж бадӟым секыт. Туж бадӟым секыт. Да, зэмзэ но со туж секыт, малы ке шуоно, огшоры гинэ тодмотэм калыкен тросэзлэн луэ шуг-секытъёссы вераськыны, вераськон поттыны. А татын, со быдӟа интыын, со быдӟа калыкъёс азьын вераськыны, кылбур лыдӟыны, со туж сыӵе зол. Соин ик ӟечкыласько нылпиосты и... Табере. Мар вералод? Ага, ӟечкыласа, быдты ӟечкыласа пиналъёсты. Ӟечкыласько нылпиосты. Точка. Да. Табере тӥни тазьы возь газетэз, мон тыныд лыдӟо ивор. Ватӥськом-а со сьӧры? Можешь ватӥськыны, можешь ватӥськытэк. Устоез почтальон конкурслы йылпумъянъёс лэсьтэмын вал. Чапак «Удмурт дунне» газетлэн обложкаез вылын соос усто нылкышно апайёс, кудъёсыз, учке. А, мон то малпасько, кытысь таӵе чебер, мудрон нылкышноосты шедьтӥды шуыса. Кылем арын соос тужгес но трос адямиосты удмурт газет-журналъёслы гожтӥськытӥзы. Кылзӥське. Наталья Лазарева, Вуж Сарья гуртысь, Кияса ёросысь, котькуд арня 52 экземпляр «Удмурт дунне» нуллэ гуртаз. Ого! Со мында ик Елизавета Михайлова, Улын Юри гуртысь, Пичи Пурга ёросысь. 50-лэсь трос адямилы удмурт газет-журналъёслы гожтӥськытӥзы Алевтина Демьянова, Кузебайысь, но Светлана Кузьмина, Улын Сырьезь гуртысь, Алнаш ёросысь. Представляешь? Кыӵе ӟеч соос. Вот. Соос сыӵе луысал. Да, сыӵе адямиослы дан но гажан, малы ке шуоно, зор-кот яке лымы усе, но соос ведь султо, мыно, ужало, и асьсэлэсь ужзэс быдэсто. Со туж бадӟым данъяськымон но туж бадӟым шумпоттымон ивор соослы вал, сыӵе тау каронъёсын соослы сётэмын. А ещё учкисько на, одӥгезлы сётэмын нимысьтыз. Лариса Николаевна сётӥз, да? Да, Буранова. А, или, нет, таизлы, дыр, сётӥз Гарин, яке Фёдоров, кудӥз сенатор. Ого! То есть нимысьтыз Госдумаысь сётэм тау карон. Мынам но вань сыӵе тау каронэ, Маша. Мынам тоже. Да? Блин. Мыным со нуналэ ик соослы сётӥзы. А, озьы, да? Да. Тоже газет понна? Тон уд учкиськы иворъёсты. Учкы, а, сейчас мон тыныд возьмато даже. Вот Юрий Вовалы со монэ уг адӟылы, мон сярысь номыр уг тодылы. Даже фотоме пуктӥз. Вау, эшъёс! 15-тӥ бамез одно ик усьтоно, малы ке шуоно, отын вань самой чебер удмурт нылаш. Миссис Удмурт Арня. Мисс Удмурт Арня со! Подожди, миссис со куке уже нылпиед но картэд вань ини, тон мисс гинэ. Так, я. Соин ик ми тыныд пока сётӥськом Мисс Удмурт Арня, номинация Мария Емельянова. Блин, Маша, тон сыӵе чебер, до того усто. Но малы тон буёлтэк поттэмын? Тынад горд помадаед одно ик кулэ вал. Вот эсэ пырод и шедьтод со туспуктэмез. Буёл. Может, ми конкурс ялом? Кин тужгес но чебер буялоз тӥни та суредэз? Ну, давайте. Тон одно ик, тон кулэ аслад примереныд пыриськыны та конкурсэ. Одно ик, одно ик. Буяны, комментариос. Эфир мон одно ик сое лэсьто. И буялом Машаез до того чебер. Ага, давай. Азьланьтӥськом иворъёсмес. И этнокультурая но социальной инициативаосъя артэ центр удмурт школаосын ужанзэ паськытатэ, пе. Али со ужа школаосты удмуртомытон бордын, шуом. Анай кылэз дышетыны тунсыкогес мед луоз шуыса, школаос пӧртэм проектъёсын ужалозы, выль методикаосты пыӵатозы. Та ласянь азинскыны малпась 10 школаос понна ӝыны ар ӵоже радъяськозы семинаръёс, мастер-классъёс, шудонъёс, дышетон программаосазы воштонъёс пыртэмын луозы. Вот. То есть милям школаосын озьы азьланьтозы ужаны удмурт кылэз вӧлмытон бордын, но не только урокъёс дыръя, но и проектъёсты гожъян пыр. Вот, проектъёсты улонэ пыӵатон пыр. Ваньзэ верад-а? Вот, да. Вот. Ещё тынад школаед тоже, между прочим, кулэ со бордын ужаны дыр, ӧвӧл-а? Ну, милям школаын, гимназия. А, тон кудзэ школаез верад, мынам тодам лыктӥз аслам школае, малы ке шуоно, кылем арняе тани чапак вал вань школаез йылпумъяськисьёслэн, юбиляръёслэн пумиськон ӝытсы. Вот, но милям, жаляса верано, вуоно арын гинэ луоз ай сыӵе бадӟым котырес лыдпусмы, одно ик нош ик пумиськом, яратоно одноклассникъёсме адӟо ни, кыӵе ни соос мынам воштӥськизы вить ар куспын. Да. Вот. А мон, представляешь, туэ Уйвай школаез быдтэме дырысен 10 ар ортчиз ини, укмысэтӥ классэз быдтэме бере. Маша, тон сыӵе егит. А кык ар ортчыса 10 ар, мон вообще 11-тӥ классэз быдтӥ ни луоз. Ужас. Ужас. 10 ар городын почти улӥсько ни, капец. Монэ со туж расстраивает, малы ке но. Что дыр ӵаляк ортче. Валтӥсез ивор борды выжом сейчас. Пумысен, малы ке шуоно, тон мисс Удмурт Арня. Точно, всё. Корона мыным вайда вуоно выпуске. Диадема, мусо гинэ. Кыӵе ке. Не пластикысь. Ойдолэ юалом учкисьёсмылэсь, гожтэлэ, ваём-а медам Машалы диадема, гожтӥды ке, ваёно шуыса, одно ик ваём. И вань на милям ещё нимысьтыз тани таӵе 3D печатен лэсьтэм «Рос-прос Даур ТВ» эмблемамы, сое ми пуктом ӝӧк вылэ, мед чебер адӟиськоз. Тау уж бадӟым тау валтӥсь кивалтӥсьлы, Богдан Витальевич Анфиногеновлы, малы ке шуоно, со дыр ачиз дораз печатласа пуке. 3D ручкаен. Созэ уже уг тодӥськы, да, возможно. Но солэн 3D ручкаен со тае лэсьтэ ке, солэн туж бадӟымесь быгатонлыкъёсыз, ми сое туж недооцениваем, Богданэз. Зэмзэ верано ке, Богдан Витальевич со вообще недооценённый персонаж. Сое куке но эфирамы ӧтёно ни. Нырысетӥ «Удмурт арня» выпускын чапак со вал куномы милям. Конечно. Ну, со ку вал ай? Ладно, ладно, ӧтём. Дыръёс ортчо. Кирилл Кирилловен со вуылӥз недавно. Дыръёс ортчо, Богдан Витальевич воштӥське, жаляса верано, егитэ уг поты ни, но всё-таки. Эшъёс, потэ ке адӟемды Богдан Анфиногеновез, лыктэ ӵуказе Шор площаде. Отын радъяськоз Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестивальлэн валтӥсь нуналэз, валтӥсь ужрадэз, туэ со укмысэтӥзэ радъяськоз ини. Вуоно арын юбилей. Бен. И бӧрысь кулэ на вераны, что быдэс арня ӵоже пӧртэм ужрадъёс ортчизы ини, тӥ соос сярысь быгатӥськоды лыдӟыны Эшъяськон юртлэн ВКонтакте бамысьтыз. Малы ке шуоно, мон быгатӥсько ушъяськыны, Пельнянь фестлэн огинэз сыӵе оперативно иворъёсты уг интыя, кызьы интыя со Эшъяськон юрт. Вот, ми ужаськом. На правах рекламы. Ӧвӧл, просто. Со реклама, но тодӥськоды-а, малы со озьы? Малы ке шуоно, чапак Эшъяськон юртлэн вотэс баменыз кивалтэ Мисс Удмурт арня Мария Емельянова, солы нимысьтыз кичабонъёс. Мон но мынам ужасьёсы, шуо. Тодӥськоды-а? Вот он ведь кивалтэ, да, мон шуи, да, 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 да. Кивалтэ. Вот, соин ик, эшъёс, давайте, пыре озьы ик Эшъяськон юртлэн группаез, отын закреплённый постын вань программа, быдэс нуналлы, ма быгатоды адӟыны 11-тӥ числое, кытчы быгатоды пыриськыны, маин, кыӵе ческыт пельняньёсты веръяны быгатоды, яке кыӵе ке но чебер вузкарон арбери басьтоды. В общем, эшъёс, пумиськомы Пельнянь фестын. Но не только Богдан Анфиногеновен, но и туннэ куноенымы. Да! Нош кин со луоз, берло тодом, малы ке шуоно, али вераны вунэтӥ мон. Пырылэ Даур ТВ вотэс баме, малы ке шуоно, ми туж возьмаськом тӥлесьтыд пичи гинэ ке но уксё келямдэс, малы ке шуоно, чаймы милям нош ик туннэ буш. «Белая роза». Туж ческыт. Мар со, «Белая роза»? «Белая роза»? А со сыӵе чай. Кипяток. А, со пересьёслэн сленгазы. Ну, кыӵе пересьёслэн сленгазы, Маша, со вообще-то исторический факт. Малы ке шуоно, Ленинградын чапак тани туэ но, 27-тӥ толшоре, тон тодӥськод, марлы? Блокада. Йылпумъяськиз блокада, Ленинградлэн чапак блокадаез йылпумъяськиз. И отын, жаляса верано, туж сютэм улӥзы, туж урод улӥзы со вакытэ, и уг быгато вал басьтыны рос-прос чай юыны, соос юо вал «Белая роза» чай. Вот сыӵе исторический факт. Тон туж грустный ӧре выжтӥд передачаез. Ну, кызьы, озьы пӧрмиз бере, мар карод на, но озьы ке но, гажано эшъёс, милям туннэ туж ӟеч куномы, туж усто куномы. Кудзэ тӥ адӟоды ӵуказе, ӵуказе Пельменный фестлэн берпуметӥ ведь нуналыз. Соин ик эн вунэтэ пельнянь пӧзьтыны, но пельнянь кӧт тырмон сиыны. Нош ми тодом куномылэсь, кӧня пельнянь со сииз ни таяз арняе яке вообще улытозяз. Наверно, со чотаса пуке. Соин ик, гажано эшъёс, али пичи гинэ вис ортчыса, нош ик пумиськом та студиын. Озьыен, эшъёс, туннэ ми дорын куноын Удмурт Элькунысь кун мунё театрысь актёр Илья Викторович Акилов. Ура! Кема возьмам муртмы вуиз туннэ, малы ке шуоно, Ильюша. Ӟечбур. Вера ни, как докатился до такой жизни? Ох, кызьы, кызьы, кызьы ке. Вот татчы озьы тани вуи, трос дыр ортчиз, и татчы тӥ дорын наконец-таки вуи. Таин милям туннэ ваньмыз, гажано эшъёс, быгатӥськоды нош удмурт арня ортчыса, арня ортчыса нош ик удмурт арняе пыриськыны. Ӟеч луэ. Зэмзэ верано ке, Илья, милям нырысь ик тани туж бадӟым али арнямы мынэ, тодӥськод. Да. Зэм. Со пельмен арня. Кӧня пельнянь сиид ни? Ӧй на сиы копак. Соин ик, гажано эшъёс, ӵуказе одно ик лыктӥды ке Шор площаде, Илюшалы одӥг ке но вае пельнянь, малы ке шуоно, со али гинэ студент вал ай, кемалась ӧз быдты дышетсконзэ, и со весь сютэм ай. Озьы? Озьы. Да. Кышноез ӧвӧл, туганэз ӧвӧл, весь сютэм улэ. Соин ик сюдыны эн вунэтэ, ваелэ пичи ке но пельнянь. Илюша, кызьы тон вылэ потӥзы но мар тон ӵуказе карод? Ох, ӵуказе. Нырысь верало, маин ми отын возьматом. Милям вань асьмелэн проектмы. То есть мунё театрын тани ми ужаськом, но ми эшеным, кудӥныз ӵош дышетским Питерын на, лэсьтӥм, кылдытӥм асьме театр уличный. И лэсьтӥм ширма, и мунёосты асьмеос тоже лэсьтӥм, и соин ми выступатьтом ӵуказе. Милемыз ӧтиз Августина, и ӵуказе 3 час, нет, 2,5 часъёсын ми кутском отын. ДК «Металлург» палан, улӥын отын. Отын луоз егитъёс понна сӥзем площадка, молодёжный сцена, сыӵе егит, трос егит удмурт артистъёс, кудъёсыз асьсэдыз али гинэ возьмато, шуом, ӝужась. Али гинэ шараяны туртто асьсэдыз, да? Озьы, озьы. Озьы. И вот отын ми сылом, сцена вылэ потом и возьматом асьме представлениемес. Мон отын гармошкаен шудӥсько, 3,5 аккорд. А мынам эше мунёосын шудэ, 2,5 куклаосын. Вот. И милям озьы пӧрме куать. Театр, мунё театрын тӥляд ваньмыз ӝынэн, да, мертаське? Нет, отын целый, а ми ӝыныесь. А, тӥ ӝыныесь, да? Ӝыныесь, да. Ладно, ярам. И вот отын возьматом со милям представлениемес, милям театрмы ним, кызьы верало, кызьы ми ним быръим на. Ми нырысь выступатьтӥм где-то толэзь дыр, нимтэк. Ну, просто кызьы ке мар, оболтусъёс кадь. Ветлыса Питертӥ. То Марсово поле, то кыӵе ке мукет музейёстӥ, тоже фестивальёсы пыриськылӥм. И собере маке уйин мынком метроен, и последний вагонэ тэтчим, и бертком тазьы жадемысь, но тоже кыӵе ке фестивальысь. Блин, ним кыӵе ке малпалоно. И тазьы малпаськом, малпаськом, тани, пока вагон мынэ, отын ӝыны час мынэ вагонэн. И, о! А Петрушка, кин со? Милям тани Петрушечный театр, и Петрушка, Пётр Петрович Уксусов, главный персонаж. И кызьы сое ниманы? Ну, кин со, раздолбай и лиходей. Ну, ми малпаським, типа, ну, раздолбай слишком дыр луоз, а лиходей умой. Вот лиходей и нимаським. Ну, тунсыко, тунсыко. Ну, милям мастермы туж ӧз кельшы, со каждый раз, типа, милемыз, марлы озьы нимаськиды шуса. Типа, тӥ валаськоды-а, со этимология со кыллэсь? Валаськоды-а, что со ростовщикъёсты озьы нимало вал Библиын да мар да? Урод кыл со. Тӥ асьтэлы судьбадэс но ведёте урод, то, что тӥляд янгышъёс улонды янгыштык, типа, гурезь улэ мыноз. А ми малпам, типа, ну, я. Тӥ Питере кыле, ми кошким. Ну, ми как раз тани быдтӥм дышетсконмес, и со милемыз ми сярысь уг но тоды кадь. А милям группамы ӧжытэн, ӧжытэн тани будэ но будэ, али тани милям сыӵе событие вал, али юбилей кадь пичи нимало. 500 адями милям подписчикъёс ни. 503 даже. Озьыен, гажано эшъёс, кызьы нимаське вотэс бамет? Лиходей. Лиходей, ВКонтакте группа, со озьы-а? Озьы. Ми нимысьтыз ссылкаос кельтом, малпасько, одно ик пырылэ, гожтӥське и адӟылэ, маин ужало но туала артистъёс шокало. Малы ке шуоно, сыӵе выль формат со луэ, в принципе, удмурт, Да, Удмуртиын сыӵе ӧвӧл на. Но шудӥськоды ке ӟуч кылын ук. Шудӥськом ӟуч кылын, да. Но вань малпанъёсмы удмурт кылын лэсьтыны. Ну, тани Данил мынам эше, со ӟуч копак, а мон удмурт. И мон малпасько тани лэсьтыны, ми малпам ни вал сыӵе проект, что Петрушка путешествует по Удмуртии и знакомится с удмуртской культурой, и вот озьы тӥни деревняосты ветлыны, райцентръёсты. Вот одно ик потэ Дэбесэ, Алнаше ветлэммы. Шарканэ, Шарканэ, не знаю. Чертозы ке. Ну, тани али ветлӥм, тани Пичи Пургала, и али тани нош ик. Тон маин сое сюдӥд? Пельнянь сюдӥд-а, мар-а? Перепеч. Со просто Шундыкарын мынэм ӵош будэм соин. Да. Мон солэн валтӥсь вожатыез огпол вал. Да. И вот одно ик тани ветлэммы потэ, тур по Удмуртии сыӵе лэсьтэммы, а собере одно ик дальше Россиетӥ пӧртэм фестивальёсы, и уличный театръёслэн, и пӧртэм движухаосты тоже сюреммы потэ. И эшшо развивать карыны асьме брендмес. А егит актёръёслэн трос-а дырзы помимо театра сыӵе проектъёсын вырыны? Зэмзэ вераса, ӧжыт, но мон малпасько, адями, кызьы со, сыӵе вань выражение, типа, неудачники ищут оправдания, а удачники ищут возможности. Сыӵе кадьгес. Ну, со шонер, со туж шонер малпаськиськоды, малы ке шуоно, кӧня тросгес ужаськод, соня тросгес дыр потэ. Озьы. Озьы со луэ, Маша, да. Да, ну, малы ке Эшъяськон юртлэн сыӵе ӟеч вотэс бамез, малы ке шуоно, Маша дугдылытэк ужа. Да. И солы луыса ик Эшъяськон юрт нырысетӥ радын иворъёсты вӧлмытонъя удмурт дуннеын. Озьы-а, Маша? Продолжай. Мисс Удмурт дунне. Ну, озьы ке но. Удмурт арня так-то вал, Удмурт дунне луэ ини, ну я. Ну, тон ведь отын тоже ужаськод. А, мисс Дарт, мисс Дарт. О, так Дартлэн же ещё кыӵе ӟырдыт этот пуштросэз. Слушай, слушай. Ладно, давай тон, тон просто луод мисс Удмурт арня, я? Ладно. Быдтом ай тыныд мукет этот сётыса. Ладно, ладно. Мисс Ӟечбур. Мисс Ӟечбур мон вал куке но витетӥ классын дышетскыкум, да. Вот, со чапак со контингент, о, витетӥ классъёс. Но всё-таки, милям туннэ куномы Маша ӧвӧл, милям туннэ куномы Илья. Вот, оло малы тон весь мон борды выжиськод ке, малы. Ну, шӧдтэк шорысь адӟисько тонэ, но шӧд, сюлэм кыстӥське, да. Вот, Маша, кыӵе ке юанэд тынад вал, синъёсыд адӟисько. Мон дыръёс сярысь юай ни вал, он сярысь. Ну, вообще, секыт-а вал Питер бере, сыӵе бадӟым кар бере, нош берытскыны Ижевске, я вал кыӵе ке, шуом, разочарование, огшоры пичи городэ берытски шуса, со быдӟа Питер, или кыӵе ке амбициосыд, может, вал Питерын кизили луыны, а татын табере Удмуртиын ужаны кулэ шуса. Ну, отчы мон сюри вообще ук кызьы ке по случайности получилось, так что мон маке 11-тӥ классын малпаськисько вал, кытчы мыныны, отчы-а, татчы-а шуса. И ми дедоеным ветлӥм на вал министр культуры доры, Соловьёв Владимир Михайлович доры. Соин со, дедолэн вал сыӵе лель малпанэз, что соин со гожтоз кыӵе ке рекомендационное письмо, и монэ Москвае любой институтэ басьтозы. Но ми лыктӥм, Соловьёв учкиз, вераськиз милемын. Валаськод-а? Да нюры потӥз. Отчы кулэ ӧвӧл ветлыны, асьме калыклы отын кулэ ӧвӧл, нокин но милемыз отын уг возьма. Озьы шуиз. И мон малпай, ну ладно, шонер дыр вера дыр но, ну, ӧжыт мыным всё равно кыӵе ке этот осадок кылиз. И собере тӥни как раз сюриз сыӵе учыр, что мунё театрын бичаськиз целевой набор. Мон лыдӟисько соин со постэз, вотэс бамын, Контактын. Учкисько, учкисько, Санкт-Петербургын, дальше ӧй лыдӟы. Просто сразу малпай, отчы кулэ. Туда нам надо. И вот отчы вуи, сюри кызьы ке сыӵе, по случайности, ӧжыт калыкез вал, и гораздо конкурсэз капчигес вал. И Питере сюрыса, собере мон, самый тунсыко вал собере Владимир Михайловичен адӟиськыны. Собере со Владимир Михайлович. А? Соловьёвез вераськод-а? Соловьёвен, о. И соин со тани лыктӥз милемыз как бы поздравлять карыны, тани 12 адямиез, кудӥз сюризы. Тани ваньзэсты кизэс зӥблэ, зӥблэ, мон доры лыктэ, такой: «Ӟечбур, — шуко, — доры палсэ». Вот. И вот собере тани Питере вуыса, нырысь, первой ӝыны арзэ бӧрдыса гуртэм потэ бертэм вал. Ну, потому что деревня, гуртын улэмын быдэс улонме. И эшшо бадӟым кар, мон реально ӝыны ар просто на синмъёсме ӧй лэзьялы, тазьы гинэ ветлыса улӥ вал. О, а пыдулын шлёп, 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 отын зор да, лымы да ву. И вот сыӵе, а али тани дышетскон ортчыса, наоборот, Питере опять потэ ветлэм. И али тани милям толалтэ тани вал кык арня шутэтскон. И ми сразу басьтӥм билет, Питере ветлӥм куинь нуналлы. И сюлэмед зол позырскиз-а? Озьы, озьы. Зол бӧрдӥд-а? Ну, зол али ӧй бӧрды ни. Али ӧй бӧрды. Али скупая мужская слеза даже ӧз поты. А, ну, ярам. Вот. А озьы вот, я вал тынад кыӵе ке но тани, мон тодӥсько адямиосты, вань сыӵе адямиос, кудъёсыз берытско ке дор палазы, яке кыӵе ке дуно интыязы, соос дасесь воксё асфальтэз ик чупаса кельтыны. Чупаса-а кельты? Питерысь? Мон просто такой: «Ӟеч лу». Ага. Куке но тӥ адӟиськом на, шуса. When I see you again, тазьы кошким, мон самолётэн Питер кылиз. А, озьы, да. Озьы. Ну, ярам. Ну, озьы ке но, Илья, тани тон уже кӧня, ӝыны ар ужаськод, да? Да, ӝыны ар где-то, да. Ӝыны ар ужаськод ини тӥ уже мунё театрын. Кыӵегес? Маин воштӥськиз улонэд? Студент дыръя но, али ужан дыръя? Маиз воштӥськиз? Самый бадӟым воштӥськонэз, что табере мон ужасько озьы ик трос, но табере мыным уксё тыро. Ага. Вот самый приятный, табере тон валаськод, институтын тон просто ужаськод, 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 ещё, типа, сиськынлы уксё уг тырмы ни, проездлы уксё уг тырмы ни, и тон как бы валаськод, за высокую цель кыӵе ке, за высокое племя людей кыӵе ке ужаськод тон. А татын тон, типа, тани ужаськод, ужаськод, и тон валаськод: так, о, тани тае басьто, тани татын сисько, машинаен, можно машиналы малпаськыны куке но ке. Но зарплата сярысь тани ещё вераськоно на, вераськоно директорен. Но одно ик тани кыӵе ке сюрес вылэ, гурезь вылэ, короче, мынком. Не шонерак, а гурезь вылэ. Ну, ярам, соиз туж умой. Туж умой, да. Тон адӟиськод ке астэ гурезь йылысен, со уже туж бадӟым вормон. Малы ке шуоно, кызьы адями ассэ адӟе, озьы ик луэ. Кытчы астэ тон келяськод, отын ик тон одно ик луод. Табере мынам сыӵе ещё, ну, со даже не юан. Вераськом ке мунё театр, сразу мунёос гинэ син азе пуксё. Но мон тодӥсько, что туала мунё театр со куклаосын, мунёосын шудон гинэ ӧвӧл шуыса. Да, зэм. И али кыӵе ке сыӵе, мон уг тодӥськы, со здоровая тенденция или нездоровая, но, в общем, али кыӵе ке кырен больше на драматическое существование. То есть тросгес но тросгес лэсьто драматический спектакльёс. Яке отчы живой план, то есть артист быдэс ассэ возьматэ сцена вылын. И мон уг тодӥськы, со нормально ӧвӧл. Но Питерын, по сути, со абсолютно нормально. Потому что отын и вань кукольный театръёс, кытын ӝыны репертуар, живой план. И отын мунёосын кык-куинь спектакль, куинь-ньыль. А татын али асьмелэн тросгес но тросгес живой тоже план внедряське, со даже, мон малпасько, дыр, умой. Малы ке шуоно, тани мунёен можно возьыны азьло, дыр, можно вал трос вниманиезэс нылпиослэсь возьыны. Али мунёлэн энергиез уг тырмыгес. И али тани кӧня впечатлениос, мультикъёс кӧня учко, всякий телевизор пыр да, интернетын но, тиктокъёсын но, соос тросгес эмоционально впитываются. И мунёос соос сыӵе не воспринимают никак вау. Азьло тани, ну, тани деревняысь, например, Балезиноысь, кытысь лыктыло ке, соос реально учко, о, шуысагес. А Ижевскысь лыктыло ке, отын нырын тазьы зырымзэс утчало да мар да, телефонын каллен, кин ке сухарик сиылэ даже, вообще пойми. Мон, ну, со не асьмелэн спектакль, мукет, кудӥз вуж спектакль. Шуо, мон зрительный залэ пукси вал, учкисько, маке кин шуршатьтэ шуыса. Учкисько, куинетӥ рядын нылпиос, ну, школьникъёс вуизы только. Сухарик сиё только так. Паймымон. Ну, зэмзэ но вераса, туала арын адямиослэн туж вакчи саклыксы. Да. Соослэсь постоянно кулэ кыӵе ке но выль картинка сётыны, да, постоянно кулэ мар ке но выль кыӵе ке но эмоция сётыны, и соин ик, да, мунёослэн, соослэн, соосты улӟыто ке но, да, соослэн ымнырзы тог воштӥсько. Соослэн, ну, шуом, ограниченный сыӵе спектрзы. Да, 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 да. Соин ик татын, ну, наверно, всё-таки кулэ выжыны уже мукетгес, выль амалъёсты утчаны кулэ, и чапак тӥ вылэ со усе. Да, вот в этом плане туж кайфово, что ми тани пиналъёс вуим, милям энергимы трос, кужыммы вань, и милемлы вай уж гинэ шуыса, тани тазьы киосмы ужало. И ӧтило выль тоже режиссёръёсты, асьме режиссёрен ми ужамы только декабре, мон тани ужай только декабре гинэ. Асьме главный режиссёренымы. А до этого тани мынам кык постановка вал, «Дело трёх поросят» и «Жил-был Геракл», со пинал режиссёръёс. Одӥгез вообще мон тани «Жил-был Геракл», Марсель Смердов. Мон соин вообще дышетскемын институтын. Со дышетске на весяк, точнее. Со али ньылетӥ курсын, и со пуктӥз, солы сётӥзы сыӵе возможность пуктыны. Ачиз со Ижевскысь тоже. Тоже со понна туж умой. И мукет Алексей Шульгач, со тоже 30 аресъем, тоже пинал режиссёр. Со «Золотой маскаез» но вань ни спектакльёсыз понна. И туж умой, что сое ваньзы асьсэ доразы кыскизы, но со ми доры вуиз. Тау бадӟым солы. И именно со выль режиссёрский формация сыӵе, кудъёсыз реально валало, мар кулэ адямиослы, и соослэн асьсэлэн вань чувство вкуса. И соос как бы не подчиняются, вот, консерватизм соослэн ӧжыт. В этом плане соос али кыӵе ке шуген консерватизм, сое кулэ ӧжытак, мон малпасько, ватсаны ӧжыт. Малы ке шуоно, али выль даур, даур. И выль дауре кулэ выль бадӟым паськыт шаген пырыны. Одно ик, да. Ну и, Маша, мар верам турттӥсько на. Тон понна, дыр, мунё театр со нырысь ик нылпиослы кыӵе ке но пуктэмъёс. А вот туала арын таос пукто уже 18 аресъемъёслы но. Зэм, зэм. Асьме театрамы вань кык спектакль 18 плюс. Со «Кроткая», Достоевскийлэн повестезъя. И нимаське «Тиль», Геннадий Горинлэн. И вот соос, ну, кызьы мон шуысал. Ну, мон уг валаськы, марлы со 18 плюс, например, мон понна, потому что мон Питерын оло мае но адӟылэмын ни, отын вань вот 18 плюс, отын 21 но плюс мон пуктысал. А татын как бы 18 плюс, потому что отын кытын ке ораськон, яке кытын ке виён вань. Ну, валасько, со театр кукол шуыса. Но мон малпасько, сыӵе тенденция тоже кулэ, потому что тани ми али выступать кариськом тоже «Лиходейёсын», Центр современной драматургии и режиссуры, парк Горькогоын. Милемыз ӧтилӥзы, отын соослэн спектакль кабаре вань. Милемыз просто так нырысьсэ ӧтизы юбилеязы. Ми выступить карим, кызьы со вал. Ораськыны тӥляд уг яра ук. Мон каллен верасько. Со вал юбилейзы, и милемлы, а милям до этого как бы ми ораськон кылъёсты вообще не использовали. Но по сути ми подразумеваем это. Отын народная сила, шебера народный герой. Ми типа ёб фой шуиськом максимум, всё. И собере милемыз ӧтизы Паша Зорин и шуиз, типа, лэсьтэ, мар тӥляд потэ. Некыӵе но ограничение, ограничение единственное 15 минут. И милям сыӵе маке, типа, нырысь кышкыт вал, типа, ми ум тодӥське, мар карыны, отын, как бы, одӥг бадӟым публика, ну, как, ваньмызлэн 18-лэсь тросгес. И соослэн сыӵе вкуссы специфический. Мон малпасько, соос калык ветлэмын ни и удмурт нацтеатре, и русский драмтеатре, и опера-балетэ. Но соос марлы ке татчы ещё вуизы на, значит, кыӵе ке мукет соослы кулэ эмоциос. И маке ми шырмес поттӥськом, и маке проводэз задели, и Данил шуиз кыл на букву Б. И всё, маке кутскиз. Просто одӥг кыл, куинь кыл, и ми ог-огмес дась тани кутӥськом. И вань зрительёс просто дась тани зӥбиськизы. И 15 минут кызьы лобӟиз кызьы ке. И соос чабыса, сылыса милемыз келязы. И ми малпам, реально ара, сыӵе прям кулэ. Прям сыӵе энергия на. Ну, вераны кулэ, та ЦСДР-лэн со аслаз сыӵе спецификаез, ну, со вот сыӵе форматэн трос ужало. Ну вот. Котькуд учкисьлы со уступа, малы ке шуоно, вот мон понна со кӧня ке умойтэмгес. Мон сыӵе театрез, зэмзэ вераса ке, ӧй учкысал, малы ке шуоно. Ну, тон понна со мед будэтоз. Всё-таки кӧня ке будэтыны кулэ, дышетыны кулэ, вылезлы усьтыны кулэ. Васьлей, Васьлей постановка. Васьлей. Васьлей, Васьлей, мон ӧй ветлы, жаляса вера, но пока что, но ветлыса. А мыным, наоборот, потэ, что ЦСДР выллем театръёс тоже туж кулэ, именно на контрасте, и не то чтобы прям тон учкылэ, вау, мон яратӥсько урод кылъёсты кылзӥськыны, сыӵе сценаосты учкыны, со просто, ну, сыӵе культурный код 21-тӥ даурлэн, а мар-а, тоже отын возьматӥське. Ну, соос кулэ, малы ке шуоно, куке соос не по стандартам, по сути, по сути, соос не по стандартам мыно. То есть тани стандартные, тани трос, весяк макароны учи ук тоже, греча потэ учам тоже. Озьы. Яке булгур. А куд-ог дыръя ещё колбасаен. Да. Пельнянь куддыръя, да. Вот, соин ик, одно ик пельнянь, пельнянь, малы ке шуоно, со макарон, но сыльно одӥг интыын. Озьы. Да. И те со но сыльно. Ну, ми вераським али ведь быдэ вуэмъёс, бадӟымъёс сярысь. Но всё-таки тунсыко, кызьы пиналъёсын ужало актёръёс, энергидэс соос не высасывают. У, пӧртэм, пӧртэм. Куддыръя тани вань нылпиос, тани школьникъёс сярысь, тани кудъёсыз сухарик сиыло. Тани «Обнимательная машина» спектакль али пуктылэмын вал. Тоже асьме, отын шесть семьяос, отын и пересьгес, кудъёсыз отын вал ни артистъёс, валтӥсь ролез шудэ Ксюша Ксюша Тихонова, озьы. И вот соос возьматӥзы нырысьсэ соос первоклассникъёслы. Хотя отын возрастной ценз 10 плюс, по сути, 9 плюс максимум. И отын лыктӥзы как бы первоклассникъёс, 8-7 аресъёс. Вот сухарик сиё, и отын реально Ксюша потӥз бӧрдыса. А, соос вообще, кызьы соос лэзё театре вообще мыныны. Значит, соос мамаосты ик мынӥзы. А как бы учительница школаын кызьы соос каро? Дышетӥсьёс тани: мело, мело, мело. О, всё, ми буфетэ чай юны. Ну, татын кызьы, тон, 25 адями понна тон ведь уд быгатӥськы котькудзэ йыраз тышканы, малы ке шуоно соос пуксё тон одӥг радэ. Кузь, кузь, боды кулэ татын. Вот, ветлыны уг луы котькудӥз дортӥ, соин ик татын, да. Но мукет сямен дышетытэк соосты, поттылытэк, соос азьланяз тоже уз дыше и уз поты. Так вот, как раз таки искусствоен соосты кулэ буйгатыны, именно дышетыны, кызьы учкыны, кызьы валаны сцена вылын. И вообще произведениез мукет сямен лыдӟыны, собере будэм беразы ни. Вот. Но всё-таки, Илья, тон ведь егит, тон ведь шаплы, тон ведь йырыд ужа. Соин ик милям но туннэ эскереммы потэ тонэ туж пӧртэм-пӧртэм ӧръёсъя. Ну, точнее, не ӧръёсъя, одӥг ӧръя. Со тон сое быгатӥськод. Эскеромы, макем ӟеч тон актёр, вот. Да. Давай. Милям татын ортчиз конкурс «Пельнянь фест» улсын, «Пельнянь чуръёс» нимаське вал отын. Вань мылкыд карисьёс пельняньлы сӥзем кылбуръёссэс келяллязы. Мон соосты чотасал, соин ик соос 107 пала вуизы ужъёс. Пӧлаз удмурт ужъёс но вал туж трос. Тани мон одӥг кылбурлэсь, солэн авторез Олина Иванова. Люкетсэ кутӥ тыныд, тон али сое лыдӟод, ну, можешь учкыса потыны пока примерно, мар со кылбур. Но отын луоз туж загвоздка, мон отын юри тыныд быдэн кык чурен люкылӥ, котькуд кык чур бере луоз тыныд специальный задание, кудзэ мон телефонам возьмато, кызьы со чуръёсты лыдӟоно. Кыӵе мылкыд возьматоно тыныд луоз со вакытэ. Ну, мыным потэ, та выллем занятиосын, та выллем ужъёсын тӥ занятиосын вырылӥды ни шуыса театрын но. Ой, не театрын, а университетын. Быгатӥськод-а удмурт сямен лыдӟиськыны? Букваосты тодад вайиськод-а? Ӧ, ӝ, ӵ, кызьы. Валасько. Озьы. Кин тодэ, оло, Питерын дышетскыса удмурт кылъёсты но вунэтӥды ни. Кин тодэ, кин тодэ. Кружкаосты утялты, уз адӟы телефон. А кызьы, кытчы со? Уд пуктӥське монэ куно борды пыр но, мон тазь возьматыса адями пыр улӥсько. Маша, мукетъяз мон тонэ нимысьтыз татчы пукто, я? Я. Ма, дась-а? Зэм. Всё, давай, кутскиськом нырысетӥосыз. Эх, пельнянь, ческыт пельнянь, кутӥсько тани гань-гань. Ой. Парсь силен, картошкаен, кузятэмен, понэмен. Кинлы кыӵе яралоз, веръяса ик оскалтоз. Ах, витисько бускельёсме веръяны пӧсь пельняньме. Ӝӧк выль трос пӧрай пельнянь. Ужас. Лык, бускеле, тон ӝытлань. Огазе пуксём ӵошен, куно луом пельнянен. Ма сыӵе? Ой! Ӟечемед потэ. Ой, дасямын тэркыосы, тэркыын пельняньёсы. Тон татын юан кулак. Ческыт зын вӧлме иса, оскалтоно сиыса. Бускеле тани вуиз, ӟеч-а, бур-а, мыным вазиз. О, ячаль, пуксьы, бускеле, веръям кар ни пельняньме. Вот. Эшъёс, пуктэ, гожтэ комментариосы, макем ӟеч актёр Илья. Мон нимысьтыз лайк пукто опера понна. Соин ик, гажано эшъёс, кинлэн адӟемез потэ таӵе ӟеч, тунсыко, егит, рос-прос задор мылокыдо артистмес. Али тани тӥ как раз тӥ быгатоды адӟыны, лыктэ ла мунё театре, али луоз туннэ, а нет, туннэ 10-тӥ, да? Ӵуказе, но ӵуказе улса «Кот в сапогах». Мон отын шудо. Кинэ шудод? Кот. Ну, шораз учкыса адӟиське, писэй шуса. Нет, отын вань артист, кудӥз шудэ котэз, кудӥз сапогъёсты. А тон... Да нет, шутка, шутка со вал, шутка. Ну, нормально. Мон «Кот в сапогах» шудӥсько, да. А, всё-таки пыдкутчан яке пыдкутчантэк? Пыдкутчанэн и пыдкутчатэк но. Озьы но, тазьы но, да? Озьы но, тазьы но. Озьы но, тазьы но быгатӥськод. Быгатӥсько. То есть тон ӵуказе вуттод спектакль но шудса, шор площадьын но кырӟаса? Да, вот нырысь спектакль шудо, сэре шокчо ӧжыт, и бызё центральной площаде, возьмало отын но. Соин ик, гажано эшъёс, ӵукае пельнянен одно ик пумиталэ Илья Акиловез шор площадьысь, яке быгатӥськоды лыктыны мунё театре, отчы солы быдэс тэркы пельнянь сётыны, малы ке шуоно, спектакль бере солэн туж зол сиськемез потоз, озьы ик? Озьы. Да. Соин ик, гажано эшъёс, таин милям туннэлы ваньмыз. Удмурт арнямы ортчиз. Учкелэ милемыз, пуктэлэ лайкъёстэс, эн вунэтэ гожтыны ӟеч комментариостэс. Малы ке шуоно, таӵе ӟеч куноос понна, таӵе мисс Удмурт арняос понна одно ик кулэ ӟеч кылъёс. Нош милям таиз туннэ ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь арня ортчыса. Вуоно Удмурт арняозь. А земля быстрее кружится под одним небом. Ходим мы, а моя душа потерялась, а мне её не найти. Птицы у людей кормятся, кто-то их назвал певчими, а моей душе хочется на покой заслуженный пропал.